Diphu Pastorate Presbyterian Risonimso Amaya Hin Pen Chepatir Piponsi Diphu Mondoli along Ingdeng Krenar Kep Ningkan hini pen esek Ameipi mesen pen kepajut pon. Kidamtang chiti ni phai troxy pen nerkep ninia pharman kepaman pon bangso Ingdeng Krenar Kep Amayalong DPPRNA leader John Kathar Chepain Puponsi DPPRNA chunbang Isak Kiling pensi Jaimek doan paklang pon. Mai PSA kibangji suri hini ra ingkoi ra phopen ingkoi ra throk aning kana baha phan chingwai chingsai padopon. Bangso phi kiro kar chu ajai megalong Diphu Pastorate Choir pen danglok Upper Habjan branch, Chekso Langso branch, Rong Supi la pen Diphu branch atum pen Arnam kiro lun parjupon. Bangso hut ahok pen ruthai alam klem nangji Joshua Ingdeng pi ingkoi rapli Ingdeng sukri pli along pen athepi en ponsi Karbiang Long Mission Field Secretary Reverend R Laltha Puya hin pensi Jume Sen pen Arnamalam than parjupon. Bangso phi kebangji suri hini ra ingkoi rapho ningkan aphan ke japonjia phan ingwai ponsi Mondoli Hemari Adventerang aphan leader Long Chimen Hanse Phan Assistant Leader, Babu Singh Terang Aphan Secretary, Denton Terang Aphan Assistant Secretary, Dihin Rimbang Sin Tudira P Lapen, Jyoti Bepi Aphan, Finance Chunbang PRPU Pek Ponsi Mesen Pen, Keja Ponji Aphan Pura, Pastor Laltlan Moya Ahin Pen, Arnam Adom, PC Ahirjume Hang Pipon. Bangso Ameipi Diphu Pastorate Chunbang, Lalram Din Thara, Rab Chunbang, Roswell Inti, Mondoli Asar, Julison Tirang, Mondoli Asar Dharam Singh Timu, Mondoli Asar Jen Singh Tiron Pendanglok Kiongdung Atum Chetongdu. News Report Karbiang Long Live.